Sanibonani bazalwane nonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngize ngibingelele ngetigaba tenu nonke. Ngicala ngebaphathi belibandla lanyalo nabaya. Ngite ngalabelandzelako noma labalandzelwa ngibo nabaya. Cala lela libandla lela lakaYuda. Kudelela bese ngibita bobabe bonke nabomake egameni leNkosi. MakaDlamini bazalwane igama lami nguSiphephiso. Ngiyazi lidume kakhulu ngoba baba kaDlamini Mandela. Ubani ngase babe Siphephiso uphathe nebantwana phansi babe Siphephiso babe Siphephiso. Ngibuke nje bese ngiyathula. Shadile ngemfati munye. Nkulunkulu has blessed us with a relationship which is over 32 years now. Nebantwana labatsatfu, first born 32, last born 20. Ngiyamtsandza Jesu bazalwane nami wayisekela impilo yami. Ungikhandza sengimdzala but angiregret. I've run the race like everybody and I've known my space and my talents wangivivilela yena ukuthi impilo yakho wena uyawucontribute nahlangothi nalolunje mangiqhele nje ukuthi qala ingoma ngiyoyiqala nje nangavumile moya but ngayishe ngiphathe message ethi lolokunye ngiyadedela bazalwane maye bazalwane kuyakuthobisa ukuthi Solo ngiyacabanga ngami. Yonke le minyaka mina sengindlula nendlula sengibuke ngibuke letinye tinto I'm really humbled. Mfundisi I'm really humbled. Ngiyabonga kakhulu Sipho. Akusiso lesipho to me which is significant. It's just a recognition ukuthi I am sent to God. So all the recognition nami ngiyayithatha ngiyayidlulisa. Babe ngiyabonga ukuthi ungente ngikhone kwenta taba ngema-skills nema-gifts lokunike wona. Ngiyanithanda bazali basekolonjeni. Niyawahlobo. Kakhulu. Ngibukile nangifika la njalo nangifika la kuba khona lokusha lengifike kukhathi njalo ngaqala ngakhanza nayi-cross ngabuya ngakhanza i-vision ngabona sekune-strategy lakhaya namhlanje ngithi ngiyafika ngikhanza kugcwele isilingi eduku lehle manje ngiyanibonga bazalwane ukuthi nikele emsebenzini wenkosi letigubhu letikhulu leti ukuthi ishaya kuvavatele nato ngiyakubona ngatati ingekho nangifika kucala siyabonga bazalwane siyabonga mfundisi nebuholi bonke lobukhona we come a long way. Nafika umfundisi arecruitwa, we went through many journeys but siyambonga uNkulunkulu i-intervention yakhe, licebo lakhe angeke livinjwe lutho. Amen. I always say ukhona la for a purpose. Amen. Le lokuletha bazalwane bathi nje angike lokukhulumisa i-leadership namalungiselelo ekhetho. Ngithinteke mina angike ngiyokhuthata abazalwane baseNgolojeni ngenkonzo lesinayo yokuhola ibandla. So lekuphethe la kancane nje ngidawukhulumisa ukuthi yini le leadership. Si understand that the church institution bese kuba nema-meets and challenges ngithe nje ma-questions and challenges that's why sekuba nawo sonke nasekufika elukhethweni ngaze sengithi sengiyabuka ukuthi effective church culture, critical leadership traits ngatifakela mina nokunye lokuningi phasi. I am in the process of building what I want to say nema-laws. Ikhona incwadi yaMaxwell ema-21 Strategies of Leadership. Mina-ke ngifuna kwakha 21 Strategies of Leadership in the Church. Ayikapheli le construction, bengithi ngiyahamba ngiya eGhana ne-mission engiyoyenza khona. So ngamtshela umfundisi, hhayi mfundisi ngiyakubona nangibuya nangibuya. Wathi umfundisi cha, kulungile but bazalwane bafisa manje ukuthi ube nguwe. Kanti bamfihlele edume emculweni. Fortunately, akusahambi this Sunday, sekuhamba Thursday, uyaletha. Bese ngithi angathi ukuthi uNkulunkulu ukuthumele ebandleni laseKolonjeni. Noma ngabe isifundo sami bengisasikrafta nje ngasiletha, ngisente ngisilethe, batawusale bachubeka khona ngoba uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenta lokho. Ngema nakukhulume 5 minutes ngihambe nje, konke lele kushilo ngiphinde ngikunarrate ngendlela yaNkulunkulu ukuthi manifest. So nanamhla I want to believe ukuthi God will manifest his purpose kulesigaba lesikiso sona. Bazalwane, ngajwayela kule project. So ngibonile ukuthi hawu, khona bese bayasingetela, bayasisusa. Ngiyaphinde ukuthi basuse le project akukalokhu. Ngicela nje sithandaze lokho ukuthi lokhu basusele ama-projector, uNkulunkulu ta-provide lokukhulu esitakusebenzisa kusasa. So bengilungisile sister projector, but I'll just walk you through this element. Kukholwa kwethu noma ubuholi bethu asifuni ukuthathela ebhizinisini nje. Ibhizinisi uyayicala, ufake imali takho, khethe abantu bakho lokhu bakusebentele, wenta konke lokho. That is one side of leadership. Mina nginale philosophy ukuthi leadership lekhona esontweni is one that is ordained. Yonke lekhona ithunyelwe ukuthi iyo-advance livi laNkulunkulu noma the Great Commission lesiniketwe yona ukuthi hambani nizuze bazalwane. So le lengiyikabo la i-definition ndayichaza ngesiNgisi nangeSiswati, ngithi leadership is about serving others, guiding them towards God's purpose, stewarding one's God's gifts, abilities, and opportunities, and using them to influence and serve others. This was sourced from Mr. Khalid, one of the philosophers that was published in the call. Kithi bazalwane, sisalungisela liqembu, ngicela lokhu sisazi nokuthi singena in a stewardship mission lapho kufuneka khona sithathe ama-gifts ethu lesinayo, none-gift yokuhlabela, none-gift yokusherisha livi, none-gift yokuklina lesonto, none-gift yokulipenda, none-gift yalo nema-abilities lesinawo, bese sizuze amathuba because God has given us the opportunities ukuthi siwasebenzise to influence and serve others. Mission yethu silibandla, nasikhuluma ne-leadership yelibandla, kulo ukuthi stewardship, sithathe ama-abilities ethu, ama-gifts lesinawo, nama-opportunities lesiniketwe wona, siwasebenzise ku-influence others and serve God. For example, i-prayer yami nabazalwane, ngihle ngithandazela, prayer yami ithi, "Nkulunkulu, leli bandla laseMbolonjeni kumele ligcwale lize likhule le structure lebhizinisi." That will manifest, bazalwane, if we all apply our abilities. We also have ekuphileni kwethu sathi ukuthi there is a pyramid yobuholi. Etulu kucala umfundisi, kute ama-board of elders, kute i-executive committee, kute everyone. Mina ngicela ukushintshela lokho ngeyami incubo noma i-belief lenginayo ukuthi bafundisi, ema-elders ne-executive bane-pastor, basemuva ngithi thina i-congregation. Ngisho lani lokho? Ngisho ngoba if thina i-congregation singathi nje hhayi, siyaphikisa, kuncane laba bantu, ncane kakhulu. If nje you decide to walk out, nihambe ningabuye esontweni, ncane laba bantu, noma bangaba ku-motivate bente noma yini, but once you decide ukuthi I'm going, uyabona. So le attitude le ngiyayithanda mina, for once iyangithobisa mina. Na nangithanda ukusinziswa ngasenza semidala manje, sesikhundleni seliphethe. When I come to the church, I had to be humble, ngivume ukuthi ngishunyayelwe kuhle kube kufika umuntu lo-executive lomncane esho kunami, "Babe Dlamini, sicela nisendele pha." Okay, so I realize ukuthi kusonto the way we are positioned, akapositionwa njengenkampani. No, inkampani ungeke wena usuke la phasi thumelo lapha ethi useyibisa leti nto leta ngiyadifuna. You can't do that. But thina lendlela esikwandeka ngayo kufuneka sithi la lalabakhulu babe nephasi. Thina sathi nokuthi siseva bona, siphusha bona, nasi-cooperate nabo, siphilisana nabo, sibambisana nabo, tawukhula sona. The experience I had ngisesemhlambanyasi, ngasizwa ngisemhlambanyasi bazalwane, ngakhulela khona isikhathi lesithi. The experience I had was for us to grow the church, humility must reign kuwo wonke umuntu. Understanding and tolerance must reign kuwo wonke umuntu. Okay. Bafundisi, stress sabo sikhulu kakhulu because they think of each and every member of the church. They think of the church itself, the structures, ne-link yabo nalemanye ema-fellowship, ema-regions, ema-districts and everything else. So you will understand that if you are not in this fashion, you will not win as a church yaseGolotha. Kunema-scenarios ke lamabili, angathi bakhona yini labagibela ebhayisikili lapha? Good. Uyaligibela? Okay. Uyakwazi lo kuthiwa i-peloton. Umkhumbi ebhayisikilini nakugijima abantu kuba khona la kumele abafuna nje ukuba lihlahlandlela bese kuba nemkhumbi loba la mkhathini lobambe le pace wente sure ukuthi kugijima ngendlela ekahle kukathi nasekufika ekugcineni kube nale real winners. Okay, libandla linjengalowo. Ngibukete i-marathon lebeyigijima nyalo, nakhona bathi kunemkhumbi. Bobaba esibanzile basinasitshela, bathi kunemkhumbi, awungeke ukhanze usembili, ngeke ukhanze ungemuva, ukhanza nje ushisha la phansi, push, push. And most of the time bonke labantu labalamkhumbini, they finish the race. Most of the time abantu abalamkhumbi, they finish the race. Nakule peloton, most kwabona abalapha peloton, they finish the race. We are like that ke. Leadership kithi should be like that. Sathi ukuthi singumkhumbi, siyi-peloton which has been set by God in this place for a purpose, ukuthi sishaye ibhola lokuzuza umphefumulo njengama-disciples, khuphulisa libanga. That is the leadership I view and that is the leadership I want to plant on you. Understand, singumkhumbi, siyi-peloton that is going to drive the church. Ungaphumi ku-peloton ngoba waphuma khona utawuthini? Ungaphumi kulo mkhumbi, waphuma kulo mkhumbi utawuthini? Utawulahleka nekulahleka ke the real life esiphila kuyo njalo, utawulahleka mawuphuma kulo mkhumbi. But if you stick to the church, khulise umkhumbi, you will be able to achieve your purpose. Uzofika ekugcineni. So that's why I've decided ukuthi thine njengelibandla asifani ne-organization. Lapho labakhulu bangetulu, lapho labakhulu bangephasi, and they've got an objective yekubaseva thina. Emabandleni amancane I have served Mavuso. I have served libandla laseHlambanyaza for many years. I didn't feel proud. I also served i-district yaseLesotho for many years. I think I can't even count. I have served the district yase eNorth for many years. I can't even count. But ngisaseva kufikile itinto letiningi lebonisakele kimi ukuthi there are some things about, ngathi nje, myths or perceptions la abe khona ukuthi lokuthi nje, ayi, mina I'm not capable to serve. Thina sesibonile, irrespective of ngathithwa kwabantwana amalanga, sesibonile lamalambe ukuthi athi lamalambe is capable to be a secretary for this church, but yena kuyatichaza ukuthi, okay, that is a myth evamise kuba nayo esontweni, kanti uNkulunkulu afuna ukusibhekisa khona lo muntu does not take the bait. Kunama-challenges akwagcineni. I don't want to get to that nyana. Lo munye nje athi, "I do not have time." Mina ngide isikhathi ngikhona kusemba kanje, I don't have time. Akusebenzi bazalwane lokho. God will punish you for that. God will punish you for that. I want to testify. Kumbe lokho umfundisi athi, "I want to testify, mina ngacala la because I was a manager, daily busy and the like. I told them I can't serve with this card." Until nami one of my mentors wakhuluma ngelinye ilanga wathi, "Ungangabe kude isikhathi saNkulunkulu, uyazi ukuthi nalesinye isikhathi osebenzisako uphiwe muntu." I realized, yebo, vele kuphiwe muntu. Angasithatha lesi angabasakunika lelesinye isikhathi esisebenzisako. And then what will I do? Ngawunakhatheke ekhaya. And I realized ukuthi it doesn't matter ukuthi wendaba. Doesn't matter ukuthi usebenza njani. Ngiyalo-ke there's a technology. If there's a calling ukuthi go and serve the church, do so. Shifta konke lolokubi. I did that. I could say, ngabona isizathu ngeke ngisebenze na-5 to 8. Noma bengisebenza ngabo-5 shaye ngo-10. Ngabona isizathu, no. Ngeke. Sundays angisayi emsebenzini Sunday, ngihambe ekuseni ngiyosebenza, bese ngibuya ntambama sengiyaphumula. Ngingayi esontweni. No. I changed it and said, "Okay, now kukhona ukuhambako. I would rather, even today, I would rather have just an intercession with God. Cethe ngimnikele lesikhathi sakhe seSunday bese ngiyakwenza-ke konke lokho." But I told myself, when I am a leader, I will serve God in this precious time. Akusiso sakho lesikhathi. Futhi lesikhathi lokuseva leNkulunkulu uyasibhana. Usibekela wena for the later times and the benefits. I am young, mine I just want to attend services. Hayi, lento yabo leadership ayifanele mine, leadership yabo so and so. Lokho bazalwane sekankhetho, put it aside. uNkulunkulu lothi ngaliniketa ubuholi lokufanelekile, kusho Jeremiah. Ndaniketa ubuholi lokufanele. So naso uniketiwe le podium siba ubuholi. Take it. Common challenges lesiwafacako emasontweni which are killing us or are a detriment to kula kwethu. I-attendance yethu iba yincane. Sithitshele ukuthi hayi, mina ngeke ngiyawucala le nale like. Ama-grudges lava kubambe emasonto. Small structures ayisonto lincane. The commitment to serve God. Being absent nje. Uthi phansi so absent inkonzo lekunaphakathi ku-4. Wena kuphela inyanga u-attende yinye a week. You are absent. We are absent lomkhumbi, understand that. Lo mkhumbi lo hambako, le peloton ehambako, seyaqala uyadrop ngoba nengemuva. You will struggle to catch up. I used to teach people about the power of the flying ducks. Niyabona because they fly in a V shape. The reason they fly in a V shape is because lolo lembili ngiyena lo phehla le pace. Nakazina ubuyela ngemuva kuqala lomunye. Nakazina ubuyela ngemuva kuqala lomunye. They cannot run from Asia to Africa if they don't do that. Kangaba noma liwa linye kuphelelwa nemandla kushayekile, akwehli linye, kwehla three wema-ducks so that they can form something that is a triangular form. The triangular form lolo shaya kakhulu embili emagwabha, laba bangena lemgwabha lembizayo. Nakaphumula yena babuye yena yaphenglishe-ke naye kakhulu angene lolo munye. So again bazalwane, understand, ngifuna lokho kucace kithi ukuthi we have to serve God, singasali ngaphandle komkhulu. Lokunye lengifuna ukukhulumisa kuthethe i-placement. Do we know why we have been placed la Mbolonjeni? Ulethwe umsebenzi. Embolonjeni ulethwe umsebenzi. Okay. Kukhona lokunye lolethwe kulokunye embolonjeni ngaphandle komsebenzi. Ulethwe isikole. Khona lomunye, hayi, ake siyohlala la. Angithi. Khona lomunye. You are not placed by those things here. You are placed in this place by God. 7. Lokhu sakuphushele nje ukuthi ungene ngala is just another grace lasitshengisa yona. Again, I joined Mhlambanyazi and I was placed there. I realized a few things. Kube bengingazange ngiya eMhlambanyazi mina, I can tell you, kube ngabe angizange ngisindiswe. Ngive kahle. Kube ngabe angizange ngisindiswe. Ngafika ngahlala endlini eMhlambanyazi 2 3, kwakunekhola lelingala ngalapha, bekunamake bekuthi nakuyi-Friday nje kaze kushaya Sunday, yaze kushaya Sunday nje siduma 2 3. Across kwakunalomunye futhi babe ahlala khona. They were passing by my side nabaya esontweni, then they invited me, ngahamba ngaya esontweni, ngasindziswa. So you are not placed here for any other reason than God's purposes. Now ufundza indzaba yaMordecai na-Esther, bebahlupheka kakhulu, but Esther wathathwa ukuthi ayoba yinkosikazi ahleti lena. Uyakhumbula, I think Esther 4 verse 13 or 12, wafika lapho Mordecai abona khona sibahlupheka kakhulu, wamcela ukuthi hamba uye enkosini to plead for emaJuda because nabantu funa kwakho ufuna ukubulala. Wahlala Esther. Ngithanda namagama lathi, wathi Mordecai, yes, uma uhleti lapho ungayi kuyosicelela enkosini, yathi ukuthi lusito lwemaJuda lutawuchamuka kuleli ndzawo. Wena uhambe naloku kuhlupheka kwemaJuda lokufuneka ukuthi ungakusele. Uyabona lokho? So Esther was placed esigodlweni for a purpose, to save Jews. You are placed in this church for a purpose, to serve God. Na Josefa naye wahamba, siyathi bamlahla, bebeka konke lokho, wagcina seGibhithe. Nakafika eGibhithe, lebekakumele kakhulu was to make sure that the Jews have food. He was placed there to make sure the Jews had food. Ngikho bathi nabafika komnakabo, wathi hambani landze bobabe, landze nabanye, kudla kwemaJuda kuyawuphuma. Noma kuphuma lokwemaGibhithe, ngoba wafikela emaGibhithe, kwaphuma nalokwemaJuda. So he was placed there for a purpose. Nathi, we are placed in this church for a purpose. Yet the purpose is Great Commission. Fana na Moses. Ngifundzile le ndzawo yaMoses. Moses akasiye umGibhithe. Utalwa esikhatsini lesibi sekubulawa bonke kwabantwana. Hamba wafihla emhlangeni. uNkulunkulu wamthatha wamfaka esigodlweni uthi akhulele khona, wase uyamsusa umnikisa sihlalo, wathi nakabuya wamthumela ukuthi hamba uyolanza emaJuda abo ayahlupheka lela khona khona. He was placed lapha emhlabeni for a purpose. Yini angazange afa? Yes, yini angazange abulawa njengabo bonke abantwana bemaJuda? It's because God had a purpose for him ukuthi ngiyamhambisa, ngimcocomise, ngimbeke konke, bese ngiyamthuma. NaDavid kanjalo, nakahlawula impi yema-Philistines, naye bekahlala esigangeni alusakhona. Nakasuka lapho abuya lapha angena, uthi baba wakhe hamba uyenze nakudla ngomnakenu. The placement shifts nakafika la, uthi David, kepha lo mFilisti lokukhulunywa ngaye lona nakhuluma ngamshaya mlahle phansi. Angatholani? He took the responsibility, he killed that one. Why did he come that time? Why did he come that time? Because he had to advance God's purpose. Wakhethwa wabeka Pauline to advance God's purpose. Kuyavela kimi nokuthi anywhere I am placed, there's a reason that God wants me to do. Anywhere I have gone places, ngisebenzile bazalwane many places, but God has placed me in every situation to do His purpose. Nekuthi kwami eMolojeni, I just assumed leadership ye-district, but uNkulunkulu wathi kubeka nyalo ngoba nginenjongo. Hamba uye eMolojeni, make sure there's a pastor. And I won't reveal many things, but in myself, yayikhona le premonition yokuthi kukhona lokukhona lokufuneka kuyosolwa. Akukhona lokho. Kukhona nalokuthi uNkulunkulu has placed me strategically to solve this because I knew everyone who was here. Laba bomfundisi bengibathi asengabi umfundisi. All the other people, I've known them. I ask myself, you can ask yourself, why did God choose me at that time instead of asking for another leader to go and solve the problem? Kwenta kwayo iNkosi. That's what I can tell you. In the placement by God, there are a few things that ngifuna sithi bukeke kahle in the placement by God. If uNkulunkulu akuplace athi ube sebuholini, He makes a provision. One. Kwesibili, He will plant wisdom. Nawufundza incwadi yaGenesis legcineni ithi uNkulunkulu wamniketa Josefa inhlakanipho yekusolva letinkinga letikhona eGibhithe. So uhamba naye uyokufaka le uyamlungiselela. Kwesibili, kwesithathu, uNkulunkulu nakahamba nawe utokuniketa ema-experiences latakulungiselela ukuthi ukhone kuya enkulu. So uma umasho ukuthi mina angisi-ready when it comes to appointment, because uNkulunkulu utokuniketa i-test noma i-preparation letakwenta ukuthi ube ready. Ngikho Davida athi mina ngibulele ibhubesi, ngabulala ibhele, uyini lo mFilistini lo? God prepared David before He gave him the assignment to come and defeat Goliath. The bravery labenayo uyidevelope because of lama experiences uNkulunkulu lamnikete wona usazofika. Kuyafana naMoses. Moses wabona emaJuda ahlukubetwa mbamba waze washisa incingo. It was an encounter. Kuthi uNkulunkulu wathanda to plant le agility nalamandla lamakhulu kuye ukuthi angabuyele emuva nasamthuma. Kangoba wasasamthuma sahamba yaFaro, wawathi eFaro letha ama-tricks akhe, uletha inyoka takhe, uletha inini yakhe, wema. Because he was prepared for that. Kuyafanana naSamson nanifunda iBhayibheli. I think naye waniketwa emandla. uNkulunkulu waze wamniketa emandla, ngithanda la lokugcina lokuthi wamupha njengemNazaretha emandla ekuphila, ekuncoba, enhlakanipho nako konke. Ekugcineni kwase so noma wasewaphosisa bamuca konke emandla. But he knew who was his God ngoba wathi nje uNkulunkulu ucela kube lithuba linye. Cela nje kube lithuba linye kodwa icatulula. Ngokutshengisela amandla akho, he killed 1000 people ngemhlathi wembongolo kuphela. Do you think that is possible? Now what? Jesu nje nangafika umuntu aphezu komhlahla umboko lathi mina ngehesha nonke lamantombazane. Do you think that ndakuthaze uyadlala wena usuke la? Ngifune nokumshaya, ngifune ngimsuke ngimshaya. But he killed 1,000 people. Because uNkulunkulu had prepared him. So nathi asibe nawo umqondo ukuthi as we prepare for the election, if you get appointed, no, you have been prepared enough for that duty. Ayingeke kwehluke. You have been prepared enough. God will provide the resources kuwe ukuthi ukhone ukwenza lo msebenzi. Nangemhlamba, I'm not bragging, nangemhlamba, I bought a double cab. Anginemfana munye. I could have bought a small car. But sengiyabona ngabona later uNkulunkulu wathi bought this car so that it can be used by bazalwane. Nami emhloshe nje bomake bahamba bagcwale iveni bakhe tonke tinto bahamba. To your own surprise, I changed the cars. I bought a station wagon or SUV. Sengiyareflecta nasekhuluma naNkulunkulu. Why did you make me buy that car? A sedan would have been nice. But I want kukhumbula bomama. I would give it out to my wife. Six wabomake mhlawumbe beba 7, 8 bomake 10 that time. But they would attend services and everything. And it's one of the things that made the church survive was the placement of people. This church will survive because of your placement. Uplacwe la for a purpose. Nakune resource, no God wants to use the resource. Nakunengqondo, no God wants to use your brains. Nakunama connections, no God wants to use your connections to serve this church. Sithubeke bazalwane. I-leadership ngithinte mina is not for the chosen only. Yes, i-leadership ayikabekelwa lobuholi njengoba sekushilo bathi i-leadership ngephasi, ubuholi bungephasi. Le leadership ayikabekelwa laba labakhethe ukuthi bahlangane babe ibhodi babe yiphepha. Yentelwe thina sonke. Sonke lokhu sinayentelwe thina. In fact, this leadership lokhu okhuluma ngayo i-extends iziyofika nasekhaya kini. Lekhaya teacher diwashwa ngilomncane. Tinja tiphiwa ngulomunye. Tinkukhu tiphiwa ngulomunye. Asisayi kakhulu thina sesibazali. But they are part of the leadership of the house. Yabona? You see my girl? They are part of the leadership of the house. So la ubekwe khona uma kungekho ebuholini yena ukuthi ubuholi bungabi nenkinga nawe. Yena buholi bungabi nenkinga nawe. Dakhele a culture which is I call it an emotional healthiness. Sonke sibhekile ukuthi sibe ne-self motivation yethu nje, sibe ne-self reliance resilience yethu nje, sibe ne-self awareness ne-restraint yethu because libandla liyalimala linyathethe inkulumo noma abazalwane bayalimala balinyathethe inkulumo labadivile naletinye bakadiva but lokho akungakushayi ndiva kakhulu. Develop your emotional healthiness. Mina lapha ndosebenza inkosi, ngiyanyathele ngiyaxolisa, langakanyatheli ngiyaxolisa, but ngila enkolonjeni to serve my God. Also have a healthy culture. Leli bandla kuze likhule and in my lomunye lokwentako I'm a strategist njengoba sebashilo kimi emqondweni wami. In my analysis, kunamasonto lafuneka akhule exponential. Angivi. Kunamasonto la destined to grow kakhulu if they maintain God's path. One of them speak. Another one, isonto leleka livumisa kuthiwa yini laba be Mathanje. That church is destined to grow. The third one, libandla langala eMpolonjeni, bathi Evangelical Church leMpolonjeni. Nalo is destined to grow. Ngenhlebela phela singabe senabatsheni. Okay? It's destined, it's been placed to grow. Lamanye lengasitha ngengasho labazalwane because abaningi, but lamanye lengwagayida so that together you can see ukuthi this church is placed to grow. Ngisho lawa alakhaya kuphela, hhayi lamanye. Lisonto lase lakamfundisi Mavuso khona le ndazi labe ngaba besimelana nawudlula ikuphi ngayo uya hayi Big hayi leselishi nawudlula nasibhedlela esikhulu sakahulumeni lesingala ngendasi uyehlele Kaza ndoda. Awona ngeke 2 months. Okay? 2 months. Oh, angubone njalo. Those churches are destined to grow. But for them to grow, now a healthy culture within themselves. Display love, display support, be dedicated, be prayerful, be caring. Angithi. Buka bonke amasonto ase-evangelical amavuso lakhulile ukuthi akakwenti lokho ngikutshela. They are dedicated. They are prayerful. They show commitment. They show love. They show support. Ngiyathi buka phela mina status abantu ukuthi buke nje ukuthi kwentekani lapha khanze bomake nababuya kungcubu sebashuthile lapha sebaku-15. What is that? Love. Commitment. Khanze beshuthile nembolo nje eMefanteni kunezulwini kunembabani bashuthile labo make. That is what love. Onke emasonto that show a healthy culture are growing. Onke emasonto that show a healthy culture are growing. Nansi one of the epitome. Ithikithi lethu lekhula lelinye is a healthy culture. Shared vision, focus and collaboration kuncane lokho bekufunana kude kakhulu. Then bese ngithi lokunye lokufuna kwenteke is avoid toxicity systems. What is toxicity syndrome or systems? Toxicity kulokuthi kube bede i-passion yokuseva ebandleni. Pushing around your own personal agenda sisebandleni. Conflict, selfishness, breaking into smaller groups that may be not helpful. All this, I call it a spirit toxicity syndrome. Kule peloton lekhuluma ngayo, kuthi nakugijima bese sekubonakala sihamba kancane le bhesi, kuchambela abanye bedlule bangene ngembili, bayidonse le ncobo. Ayisalele ngemuva. Ayisali ngemuva. Nalo mkhumbi nawo nabe sewukhanza ukuthi sekunala nalaba bembili ke kulo mkhumbi lasebathini bafike bangene kulo mkhumbi bathole amandla lamasha. So in leadership siyabakhetha abantu. Please, let's try to avoid toxicity syndrome. Sinjenini nje i-passion anibambi niyambona ukhethiwe ngiyabekisa make Mgumane ukuthi ungabhalani. Awusakhoni nje ukuthi u-check-e noma i-stationery sikhona, noma litiya likhona, noma lokunye kukhona to help. Kunemhlangano, asithi. Kunama-prayer sessions, asithi. Sekukhona kwanekile sesakhe ama-groups lamancane that will kill the church. But I'm grateful to God because uNkulunkulu uthi etukwaleli dvwala leli ndawo lapha badlala. And no one will fail. Will never overcome. Thathe lo mqondo loyo, bazalwane, ube kithi ukuthi avoid toxicity between them. Effective leadership is not about the following. It's not about ukuthi umusha noma umdzala ebandleni. It's not about ukuthi unemali noma ute. It's not about ukuthi uyifamily yonke lephelele esontweni noma utawedwana. Make akekho, baba akekho. It's not about that. It's not about ukuthi ngike ngaseva, sengiseve kangaka. It's not about that. Even if usevile, phuma emcondweni ukuthi sengiseve kakhulu. Bazalwane sebabonela okubi. If God has appointed them to you, ngaqhubeka wena. It's not about age. It's not about gender. It's not about marital status. I was happy nakubuka lapha, hawu, imemezelo ifunzwa i-youth la. I-youth isekholile. 2 months. 2 months. Take charge, bantu bami. Take charge. This is also your church. Just like omake now it's your church. Their church. Nabo baba is their church. So leadership is not about ukuthi ngiyouth njani njani. It's about ukuthi you have been appointed. Sidzingani ku-leadership? What are the traits lesiwabhekile? Ngufake lokhu because I know nokuthi we will appoint, but the process yoku-appoint abantu does not end there. You need to support the leadership, the call. So you must have a desire to build the community of Christ. The community of the body of Christ, the Lela. Have a desire. Be committed to the people. Strong persuasion for delivery. Live the word of God. Ngiyajabula nemfundisi nalama sessions lamanengi akhona la, prayer nako konke, ngivile nami imetelo limemetelo. Have the abilities to remain humble always. Pursue excellence, life of humility, be willing to sacrifice your resources for God. Abedlaleni yakhuluma ke ngithatha khona la lenkosi ukuthi thatha abedlaleni njengoba la lenkosi ukuthi ngicela nimfundzele Malaki 1:7 na 8, where leaders must set standards and show excellence. Malaki 1:7 and 8. Nibeke kudla lokungcolile ngekwemtsetfo etikwelilati lami. Kodvwa niyabuta nitsi, Sikungcolise kanjani? Ngekutsi nitsi litafula laSimakadze liyenyanyeka. Naniletsa tifuyo letitindlobho kutsi titewuba ngumhlatjelo, kulungile yini loko? Nalenta umhlatjelo ngesifuyo lesichutako nome lesigulako, kulungile yini loko? Yetamani kunikela ngato kumbusi wenu. Anganijabulela yini? Anganemukela yini? Kusho Simakadze longuSomandla. Kusho Simakadze longuSomandla. Do not bring something leshodi kimi. Tinikelele kwenta excellence. Lokuletsako kuhlowishe a trait of excellence. Okay? Leaders take initiatives. John 3 verse 3. 3 John chapter 3 verse 3, but yindze lena ngawufuna nje ukufundzele 3 to 5. Leaders must take initiative. Jesu watsi kuye, Ngicinisile, ngicinisile ngitsi kuwe, ngaphandle kwekutsi umuntfu atalwe kabusha ngekwasezulwini, angeke awubone umbuso waNkulunkulu. Okay. Cela ufundzele 3 John wesithathu chapter 3 verse 3 to 5. Nimfundise nalo kwami na nini nike ningafundi nini. Mfundisa lo mzala sinayo. Okay. John chapter 3 verse 3 to 5. No, 1 verse 1 John 1 3 to 3 to 5. Wena lotsandzekako, verse 3, ngajabula kakhulu nakufika labanye bazalwane bafakaza ngekutimisela kwakho ecinisweni, njengobe uhamba eqinisweni. Kute kujabula lengingaba nako lokwengca loko, kuva kutsi bantfwabami bahamba ecinisweni. 5. Wena lotsandzekako, ukwenta ngekwetsembeka konkhe lokwentela bazalwane, ikakhulu etihambini. Amen. Ngifuna amagama lamabili, i-initiative kanye ne-modeling. The lifestyles that are expected to reflect kufuneka abe lacondzile kahle. How we treat newcomers, how we treat the strangers, nabo bative basekhaya bamukelekile. There's also the law of priorities lenginayo la. Nangongifundzela Luke 10 verse 42. Kodvwa yinye kuphela ledzingekile. Mariya ukhetse intfo lengiyo sibili, kunjalo nje angeke ayemukwe ngumuntfu leyodvwa. Yini le leyakuzwa Mariya? Hlala etinyaweni taJesu. Baba wathe Martha uyahamba uyakhala Mariya uthi Nkosi awukhuthi ngani? Lohamba wathi Jesu wena ukhethe lokungiko ungakusaphuke. Same applies bazalwane nasi sithi nasibe nawo umcondo wema-priorities. Deprioritize ukuhlala etinyaweni taJesu, let's stick there. Let's prioritize our church and run it with priority focus. David saw a bigger picture, First Chronicles chapter 22, 1 to 2. Davide wakhuluma watsi, Indlu yaSimakadze longuNkulunkulu itakuba lapha, ibe kanye nelilati lemnikelo wekushiswa wema-Israyeli. 2 Davide wase ukhipha simemetelo kutsi akubutfwe bonkhe bekuhamba labebahlala ka-Israyeli. Emkhatsini wabo wabeka bacoti bematje kutsi batewucota kahle ematje bawalungiselele kwakha indlu yaSimakadze. Davide bese ati kutsi yena angeke ayakhe indlu yaSimakadze athi. Bathi wabuka embili kwase Solomon usemncane. Kunengi langakwati langakakuboni. So mine ngamlungiselela tonke tintfo kangakwazi Solomon akafika wakhatha konke kulungisiwe. All specifics, details lokudzingekako wakhandza Davide asakulungisile. Bazalwane, ekukholweni kwethu we always need to look at the bigger picture. There will be things lotatibona leti ngeke batikhona. But because mina ngisembonisweni, you pass them through. That is one of my desires mfundisi in life. Mele ingafuneka ithi ngilomncane. Ngabulo sengimncane. Ekhaya kithi kunabafana labangifana kwesibongo. Lentombazana ngenkulu after me amantombazana labantu. But the assignment that I've been given by God and everybody else, ngayibona kucala. Kangangoba leli khaya lasala kimi, leli khaya beliqolwa ngimi. Angisiwubhala lomncane. Beliqolwa ngimi leli khaya, kuthiwa ngimi impela mina ngento konke. Bathi nasebahamba abantwana bathi ubogada leli khaya. So ngiyabona lokhu kuconfirma kimi intintfo lengimesayana every day. Look at the bigger picture. God will assign you, yeah, but akugcini la. Look at the bigger picture. Lokunye utawukwenta nyalo la. Lokuhlabela nje abantu abamnene kwendawo la. It's not in vain. Kusasa there will be a bigger thing to do. So bazalwane manikutsatha also look at the bigger picture. Where is this church going to? What does it mean? If you have no contacts, use them to manifest the big dream of the church. Akuningi. Akuningi. If unawo ama-contacts, always come to this church with a wider view. Bayasikhona labanye bazalwane ezulwini. Bengibuka nje kukadini developing our strategic plan. So sengiyabuka nje a few things just to exercise our mind. Other people are not even aware ukuthi kule kodwa mina kunani. Kepha basepholi. Uhlala kunembali lenhle la. Afika ayithathe lo loyifaka wona kungasona. Kunetimbali etinhle ngale afika akuthathe lo phuma wona afika sona. Two things came to my mind. We are not recognizing that. But there's someone who's serving the church. Kuletimbali. Whatever reason, kushintshwe the curtain. Then anelake move from there. It is now blending with everything. Pulpit now konke babese lo mzalwane soyayishintsha le mbali. To blend with everything else. How beautiful is that? So nathi bazalwane kukhona tintfo uNkulunkulu lakubekile kithi which can grow this church. Imbali nje nayo. Lokubeka nje le mbali. It's very significant because you're looking at the bigger picture. How can I make my church attractive? Bafike abantu bathi wow. Kuhle Yabo. It is through your own intuition. Mina ndawungena ngala. I know my church is moving forward. Angikwazi ukuhlabela. Angikwazi nokushumayela nje ngathi. But in this bigger picture I have got some space. Kukhona lekufuneka ngikwente. Again sengiyabele kuba buholi bungephasi. Umkhumbi na peloton naye ngithi ama-drivers alesonto. Bazalwane ngithi ema-drivers alesonto. Buholi sikufake emkhumbini. Kulaphathi kule peloton. Bohamba niyokubukela emabhayisikili nakhona le kusho. Naka-racer. Ngikubukile la ngakufunza ngathi what does this really mean? Nale race emkhumbi uNkulunkulu wakubonisa nangisafunza ngilungiselela kuba 3 weeks ago ngisalungiselela ukuthi I want to teach leadership in a cohesive form. But i-leadership lengasiye ukuthi usemkhulu esihlalweni. I-leadership lengasiko ukuthi usedule esihlalweni. I-leadership lekuthi ngilaphansi. Kule moto, kule bhasi, kulo mkhumbi, ngifuna ngibuke lokho, ngifuna lokho, ngisafunda lokho this day. I want to a reflection of the leadership from within. So wavela le nto ePennington, sengiyayilalela ngisolo kuva nje ukukhulumisa ngobhuti wami, the right guys, bayakhuluma ngawe everything noma ku-TV, hayi, Pennington semuva. So never heard about it, but it has come now for me to understand ukuthi iPennington nomkhumbi ucontrola le race. Umarathon, lo mkhumbi lo controla le race. Most of the time winners come from the perch, winners come from the mkhumbi. Lokungenani-ke bafanele badlule bonke bangene ngala, but understand, bazalwane, the body of Christ in you is the peloton. Nekunomkhumbi, we should drive this church. Mfundisi, sekwedlulele isikhathi, bazalwane, ngicabanga ukuthi nami sengifika ngasekugcineni. Livesi lami lekugcina noma ngifundela Acts 11:22 to 24. Indzaba ngaloko tefika ebandleni laseJerusalema. Ngako-ke batfumela Barnabasi na-Antiyokhi. Lapho efika wabona kutsi Nkulunkulu abebabusisile bantfu, watfokota wabancusa bonkhe kutsi betsembeke, baqiniseke eNkhosini ngetinhlitiyo tonkhe tabo. Bhanabasi abengumuntfu lolungile, agcwele Moya Longcwele nekukholwa. Bantfu labanyenti bengetekela eNkhosini. The law of servanthood. The law of servanthood. Umseva uNkulunkulu ngakho konke lonakho. Akadumi Bhanabasi. Akusindvodza ledumile, uyibona nasoyifunza sojulile ukuthi hey, lo muntu watinikela yena sibonke sakhe nalethule ukuze akhulise ibandla. So bazalwane, siyadzinga ukuthi sibe nayo the law of servanthood. And finally, the law of legacy. Law of legacy, John 21 verse 16 and 17. Waphindza Jesu watsi kuye, Simoni, umsa waJohane, uyangitsandza yini? Watsi kuye, Yebo, Nkhosi, uyati kutsi ngiyakutsandza. Jesu watsi kuye, Yelusa timvu tami. Waphindza futsi kwesitsatfu wambuta watsi, Simoni, umsa waJohane, uyangitsandza yini? Phetro wadzabuka enhlitiyweni yakhe ngobe Jesu abesambute katsatfu atsi, Uyangitsandza yini? Phetro wamphendvula watsi, Nkhosi, wati konkhe nje wena, uyati kutsi ngiyakutsandza. Jesu watsi kuye, Yondla timvu tami. Ngitsite-ke lapha, success without a successor is failure. Success without a successor is failure. Success without a successor is failure. Jesu wenta siciniseko lapha ukuthi nangilithula leli bandla kuSimoni, sengimkhokhile noma sengimhlambululile kule ngqondo lekanayo yokumphika ngale ngemuva. He's trying to make sure ukuthi his legacy is moving to Simon. Ngoba nguye lotawusikhatha kubandla nasahambile yena. Ngifuna kuthini la? Buholi lobukhona has got a calling to ensure success has got a successor. Success has got a successor that will keep on moving forward. Ngihleti la the past 2 weeks, I was addressing things lekadze ngatishiya epolini. Entasi eLesotho nangala eNorth because ngafundza na Peter wakhethwa ukuthi abe ngulomunye wemfelo aJesu. Kwafika isigaba lapho Jesu funeka ahambe khona. Wathi nakafuna kuhamba Jesu wamphika, tribulation wabona Jesu ukuthi uyangiphika. But angeke ngikushiye kule state leso. Because utawona the legacy lefuna sihambe ngayo. So wahlala naye phasi one on one. Wamthobisa wamnika assurance wase uthi ba. Success without a successor is failure. Amen. Ngiyabonga bazalwane.